Prabawa, prabawa. Mangdalang, abang bintang, leleng. Ini, ini. Ya, ya, Ratu. Ya, dia teri kelawan pun sira rakrian lemandri. Wali usia teri kawan itu. Ya, nunggalaken Sang Hyang Ketu. Sampun dadi pacang medal. Ada wedana. Ya, teka, tekeng Sang Hyang Dawuh. Lén saja tu. Ya. Ya, dia tekan, teka lenguh, teka apil. Ya, lakoni makul luwih. Ya, lakoni sing mati. Kaki! Dah! Oh, titiang. Kadén pegangné kaokina, Raden. Lega. Karpété beluk. Petruk! Iya. Dingeh orta wemara. Hé. Uling 30 tiban ci suba taén main drama. Hah? Hé. Pemain drama. Hé. 30 tiban. Aduh. Mula nu kéné bakat ci ajak-ajak di drama né. Yén nak tangkil kénkén patutné dija ci bedah kenehang. Boleh bi bener tangkil? Ditu ci negak. Ditu negak? Karepé belut not. Benot, mulu ci. Ah, biasa. Ah, jangan celik gitu. Cuma benar. Mesti pasti. Woi! Wah! Nyén né? Iya deh. Wah, tawang. Dék, ya, Dék. Anak tua lah, orang. Kena bahasa Inggris, petakon. Woi! Bener. Batis sih. Ya? Batis sih. Woi, dramané nak dadi gini. Terus orang drama masih ada upah. Tolih sing tawang tolih. Woi, kok. Adi. Nah, di hujan nengeng. Ya. Kemudian kulo nengeng. Mengudi, aku kan nengeng, mai. Woi, bos né, bos ané magbag bungut ing lemah né, Bo. Wah, adi bani ké ngaku bungut orang. Bani kudu mau batin. Sirahé betén, batin di pinggul, bani gitu. Nak tua lawan. Ora, ora, ora. Di negak. Ratu bangun, Yen yo sayang, yen yo alus. Woi. Oh, koné ci dadi parekan. Apa artin apa sukseman parek né? Apa artin parekan? Apa sukseman? Pang dadi yo, Pak. Wis joh ci negak. Woi, wah, wah. Bang Bok sang. Bok. Parekan Bang Bok. Woi. Bok. Terus, terus. Terus. Woi. Sasana étika. Yang kija ci patut né, dija luung né, dija pangus né. Dija pangus né. Boleh, lauk, boleh, saya lah. Apa bas, Pak? Sini ditu kan, cek ngoyong. Atau parekan mau bukan tikah. Karepé belut. Terus tuh. Awak tuh udah kayak doang anak. Edangan tuh, uring parekan ampun tuh, tuh. Woi, dini. Gusti cekep pantek. Sing anak tua udah pincer angon. Aku demen ngayah sing ada aku sing kayak kan bangga deh. Hah? Nah, ben buat sing ngomong gitu lah. Oyong, oyong, oyong. Hei, hei, woi, woi. Oyong, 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 oyong. Hei, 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 hei. Oyong. Lah, itu ngajak dia nak tua, nak. Cek marah tua dah kayaknya. Cek tenang, dah, kamu. Oyong. Wah, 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 wah. Pelahe bunyi batin. Bentar, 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 dulu. Bentar, dulu, bentar, dulu. Oh. Ya. Punya tetep kelamaan situ. Sampun, sampun. Udah waktu kénten. Udah waktu kénten. Iya, apa kena nih? Ampun, kena anu. Udah mesti kénten. Ada ngajak jelema buduk sing kena pat. Nyak mau pensiun rumah sakit Bali ini. Tumben tepuk bating sama tameng. Tameng ini kakak di sini. Kalau satu malah ngajak jelema pensiun buduk sing kena pat. Gitu. Cang orang jelema buduk. Cang kok bawang jelema buduk. Oh. Loh. Lah. Adi dengki-dengki, kisah. Iya, masih dengki-dengki. Iya, bunga anak dua, lho. Wéh, yén nak dadi patih mula kéto. Harus tegih, harus tegas. Banyak mawibawa. Oh, patutnya apa tidak? Lho. Iya. Tuh maro kanggo. Lho, lu gedé. Lah, di Gen Sinot. PKB bawai. Lah. Lah. Iya. Lah. Lah. Dalam, dalam, dalam. Sampun, sampun. Ring dija menawi Gusti mriki ampun to, Pak. Batis sih. Ya, makajang urus tangan. Coba pakai sing lagaé. Hei! Kayak kepanakan gak, aduh, mendekang batis. Saya nang ngomong desa. Lah, ada bahasanya. Ngoyong. Wéh, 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 wéh. Bang, bang, bang. Bro, bro, ngoyong, bro. Kenang, du, kenang, du. Ampunang, du, banget, banget, du. Lamakane tan nurut prabawan pun sira lakone Yanumati. Nah, nah. Oh. Ya, lu. Ya. Iya. Ya. Loh, enggak. Lah. Serius. Sing musuh ada yang bangun, tegak, yang bangun. Yang musuh ini cepencak. Nah, artinya kéngkén dia ngayah dini di pura dalam kerja ni. Nah, kéngkén aja cang selece dia bertaruh bang mekelungkén cang hidup. Ya. Bener nyesel. Don. Mapan kanu ri kramaning ulun. Banggi lawan kita mapaning ulun sayang. Ah, saya waktu. Bebas keras gedé. Don. Mumpung nu hidup, Bang, gedé. Dia pindah barang di dalam puri, gedé kang ibu ni. Woi! Woi! Bang! Udah gedé, udah gedé. Gedé dalam hati ya. Wamit akenu prabawan pun sirang raka Yanupati marep wonten ing praja. Nah, kae kalau si Jejen, bawa berbawan kami gitu. Amit akenu yatu marep wonten ing praja, aliang dini dijaga. Dijaga, Ceng. Adanya. Kaya siapa? Kaya siapa? Kaya siapa? Ngeten, Yot. Dadi Bupati Badung. Serenyen. Giri Prasta. Wah. Titiang wakil ni. Nyén ci. Ya. Nyén ci. Ancur. Dong temu ngaliang saya. Titiang wakil. Amit akenu yatu marep wonten ing Tribuana. Ah, di Tribuana. Pur buah. Pur buah, suah. Iya. Hei. Kaya siapa? Ah, yang neng pur. Bubur ayam lagi bubur kacang hijau. Mantap kenyang tuh. Mamaman tuh. Pur alian di gumi ané paling sibeten. Ya, alian di gumi ini paling beten, ya. Loh. Ya, lu. Saya lah tugas. Iya, iya, Pak, tapi, Pak. Kaya siapa? Iya, tapi, lu. Di gumi ini Purloka kaya siapa? Purloka itu. Ya. Oh, sakadi Sang Hyang Wenang Lala. Kaya apa tuh? Buat uri lumampah wipraya ira dadi. Iya, iya, iya. Oh. Iya, Ratu. Sigra, sigra, sigra. Dua. Hei. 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 Ya, cucu. Ini, Ratu. Ya, cucu. Ya. Ini. Iya, cucu, cucu, cucu. Wah, duran to, duran to, duran to. Aja. Sebawa. Duran Sebawa, duran Sebawa. Sa. Ini, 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 Ratu. Ya. Wah, sira, wah, iya, iya, Bu. Hei. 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 Adi pencak silat suri. Wah. Ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung. Amang, amang. Anak pun yang ini. Ini disuarakan Pak Nawang. Bang, bang, cang. Dini dijalanin acan dalam kerjane bangin yakin. Nang nen yakin ini kau lu, Bang. Wah, tinggung. Wah, apa? Wah, tinggung. Bengong, congkak. Ah, tinggung, ah, tinggung, masaut ci kakang, mah. Ini maksud sudah didongkang ini. Kenapa ya? Ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung. Ci masaut kakang, mah. Ah, nggih. Boleh nih, Pak. Pokoknya apa yang tak dikane kakang, mah? Boleh nih, Pak. Iya. Iya, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung. Ah, cai masaut kakang, mah. Woi. Maksudnya cai. Yang kecelana, nah. Eh, jangan deh. Cai masaut langsung, eh. Oh, yen cai masaut langsung, ci masaut kakang, mah. Oh, kau. Iya, tinggung, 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 tinggung. Kakang, kakang, mah, kakang, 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 mah, kakang, mah. Aja semua. Cuman kamu, eh. Gitu. Ini tuh di desa, di desa, ini. Kan lecet mau ngecek ke Sumawa. Apa kepanjang gelombang gede, bangso. Aja semua tuh cai nggak lewat, eh, lengah. Iya, lengah. Jawabannya. Ayo, kita wacam bawa nih, sebab. Jawabannya. Duran Sumawa. Duran Sumawa. Konden. Oh, dumunin. Aja semua. Duran Sumawa. Duang cici. Oh, iya, mulai. Oh, iya. Ah. Nah. Bangun. Apa? Bangun. Oh, cara ngajen rare, ci. Ngaran bangko. Aduh, iya. Orang iya dong. Oh, iya, ci. Loh, lah. Mapan ci parekan sayang, nggih, harus cai ngiring gelah masolah. Benar. Betul. Muah, ngigel. Ngigel. Muah, muah, iya, tuh, kamu. Wih. Oh, pas. Wih. Wih, ngapain? Lo kemau sih. Wih. Ayo, ayo, ayo. sing ngayah aja. Bang bareng bangko. Né manuk gedé bayuné nangtang. Bejidan Gusti umur 80 kéné ibuné nah. Kéné ibuné. Ya, witu situ ya tadi kelaman itu. Nggih, nggih. Halo, Bu. Aduh. Udah lempor mati. Engkén rasané Nida Larjo tuh. Ya, sing gugur, sing macak. Man, man. Sing ada alukan sing. Nggih, lega. Sing ada alukan sing drama. Sing ada muka aluh. Yo. Wah. Muang kolop ya tuh. Iya, iya, iya. Lamakane tan medawa ya tuh gati di kanang pakaman bang sing lantang. Iya, iya. Anu yayu teki sirang mati umigil kayu di mangki. Nggih, nggih, nggih. Mapan riwus rentek sanyan pun sirun narunatu. Lamakane situ yayu teki sirang mati. Lumujug angamet yayu teki sirang, Diah Ratna Mangarik mehrek wonten ing karang kaputihan. Oh, énten kutus mangkin mrika ring jagat Ida Ratu. Apa ya tu matangian mangkana? Atas mrika. Lamakane situ yayu teki sirang mati. Wangsulakena yayu teki sira. Diah Ratna Mangali. Bang Ida Mangali. Mapan anu ya nomor wonten ing pakeman. Nggih, nggih. Napi daging ini, Ratu? Ada di tengah ing paseban duka sepuhan. Nggih, nggih, Ratu. Para wetik nika ngurtu pinarakaken para cara core perkara. Pekribik panyaki pemekas. Napi punika pekribik panyak? Dan setinut nadan cumpu yayan sira naranatu. Aminang yayu teki sirah Diah Ratna Mangali. Oh, ada pekribike, panyak. Ini sampai aku mula sing atur ini. Iya, kejaba. Yayan tuku pusira menadi arjo nari suari metangian roh iya kemeru. Itu berarti kepenyak. Jadi, yo. Hah? Lamakane tanah sumurup Sang Hyang Waskala Dipati. Los sigara sigara lumujug yata berwonten ingkang putriya. Tiang iring, tiang iring para. Lamakane sedeng gelis. Nggih. Lumaksana yayu teki sirah Bupati. Yan, yan, mangkat, yan, tadi keramat. Yan. Yan, makue, para tepaliwara. Siaga. Anias, anyaga, ri kekanan, pun seran Diah Ratna Mangali. Inggih. Punyang, punyang, sisya. Mangkela kena tatas akan nurmuku. Ingulut amanten akan jatuh marwada suara. Las dulu. Inggih. Layan anu yang perhatian yang pelaku. Inggih. Tulis umat guru lawan. Inggih, inggih, inggih. Ini. Pan jati raja tugas betul. Nyelahir jadi jatati. Apa ada? Langsung aturan jiwate. Oh, gitu. Kan keadaan bumi ini gitu. Jadi posting ya. Uling kawan asal untuk apa? Posting lain. Weh.